Siyabonga kaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo ukuba yena wawusekela phezu kwezwe landle wawumisa phezu kwemifula. That's right. Ubani uyakhuphukela entabeni kaJehova, ubani uyakuma endaweni yakhe engcwele na. Yilowo nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo ongaphendula umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso yakwamukela isibusiso kuJehova nokulunga kuNkulunkulu wenseliso yakhe. Yiso lesisizukulwane sabamfunayo bona basinga ubuso bakhe bangabantwana bakaJakobe. Phakamisani masango izinhloko zenu, nani minyango yaphakade phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingumbani lenkosi yenkazimulo nayo nguJehova onamandla oyiqhawe, Jehova oyiqhawe lokulwa. Phakamisani masango izinhloko zenu, nani minyango yaphakade phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Kubani lenkosi yenkazimulo na uJehova sebawuthi oyena nkosi yenkazimulo. Can we just take a few minutes, bazan 2 minutes, and just praise, okay, in spirit? Shete parosele bariate perosali tamate lite parosele mahanya paresha dede. Can we just pray, Zamani? Can you all pray? Can you all pray? Let's please. Shade de barosele de mahande ke barosele te parisa lite malete ke barosele babarote hili shada da barose. Can we just ascend, Barcelona? Can we ascend? Can we ascend? Can we ascend? Shatata bareso belete ke barosele filita shikete baresa mlate ke barosele te ke parase lite ke melete ke mama toko perosele te ke parose lita malate ke pariasa lete. Can we pray, Barcelona? Can we raise up our voices unto the Lord of Lords? Shande teke mbala toko pesa le shande litakambala sobre sele teke paso itatambele teke vaso. Can we just ascend, Barcelona? Can we ascend? Ya shato bele tekepa ilitakambere sata palote ilitakapa pandole tekefa sombeleta ilitakapa paresele tekepa ilitende litakapa palataka porese ilitekembalia sata mbeleta ilitekepa sobeletaya ilitende litakambalata ivato melia satambe iliteke parosele takapa ilitambelia satatembe iliskapala tombeliate. Umuye loyo Isaya khulume ngaye athi ngomyaka wokufa kwenkosuzia athi ngambona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakeme athi umsila wengubo yakhe wagcwalisa ithempeli athi bheka phezu kwakhe kwakuma amaserafi athayine zimpiko eziyisithupha athi ngamabili andisa ngamabili afihla izinyawo ngamabili afihla ubuso uthi serafi lamemeza kwelinye lathi ungcwele ungcwele ungcwele. Unguye loyo noJohani abhale ngaye esesiqhingini sasePatmos athi ngangikumoya ngosuku lwenkosi athi ngasengibona izidalwa ezi-24 zethula imqhele yazo yegolide zawa phansi ngobuso zathi ungcwele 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 uNkulunkulu umnini mandla onke ufanelwe udumo ufanelwe ukuphakanyiswa. uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi uba nonjengawe uba nongalinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu ophakeme sesikhona baba wethu
We have come into the mountain of the Lord, the holy city of God, which is filled with numerous numbers of angels. Ela parosembele teke paso, ele teke malataka paso peleta, atataka pale teke paso palate. Ay ay ay. Igual go Siyakha simulo, shapa papa, hapapa kompele teke paso. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay, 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 ay. Shambara teke parose palata. Etaka papa tombele teke pasa. Shaparose mbeletai. Umisani enu kulu kulu ikosi Yesulu. Shapatake mbeleta uigosi ya mabata okay mbogeni shapaleto itaka mbelete paso pereta Jesu ikosi epage meyo mbogeni Shatakambele Bogeni Shambele teke paso perata. Hi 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 Jesus. Hi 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 hi. Papa tembele teke paso perata. Ili takapasa bele teke pa. Ili atamana. Jesu ikosi epageme epageme Jesu ikosi epageme pesa atata pera teke peleta shapapandele teke pasata ikwandali taka pesete ikandele teke paso for this is holy ground, so come for this is holy ground, so come and bow. Consuming fire, sweet perfume, His awesome praise.
Singing Hini Mariana de Manini. Zamani. Oh Jesus. Somebody hi. Oh God. May God help us in our generation that we as music ministers, we align with the heartbeat of God and capture his heart. Oh God, because I strongly believe that there is a sound of this season. That music ministers need to capture it and know it. Shabele teke pasa. Out of my belly shall flow rivers of living waters. Out of my belly shall flow rivers of living waters. Out of my belly shall flow rivers of living waters. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Hi. Da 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 da. Da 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 da. Ay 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 ay. Da da da. Ay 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 ay. Da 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 da. We bless your name, O God, glorifying you, you who sit upon the throne. You are forever enthroned now and forevermore, King of glory, Lion of the tribe of Judah. You are worthy of all the praise. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God.